Kolsatai rimchaksoa na·simangko ia angni Rongkhang Vlog YouTube channel-ona. Da·alon ong·a 24 February, ia Wangala Festival da·o ong·enga. Na·simangna da·sal anga ia Wangala Festival-ni ia bajarrangko mesokatna namnika. Hai an·ching da·o niangna ia Wangala Festival-o sambarango donggipa bajarrangni dokanrango mai maiko man·a, maiko daka niangna. Da·si agana gita hai an·ching joljol an·ching ia bajarrangko niangna. Ian bi·sarangni kal·ani balloon-rang aro mai maikoba man·a, mask aro basi fruit ine agana, iarangko gimikkon iano man·jokna. Ian toy, bi·sarangni kal·ani toy aro an·tangni jakchi tarigipa pulrang. Ian lottery kal·gipa biap. Da·o an·ching namnamgipa pulrangko an·ching niangna. Last কত দিব? Hai ia Wangalao mai maiko man·a nina. Wangala Yayu Restaurant ine agana. Mai maiko uno cha·aniko man·a, hai an·ching nina. Hai an·ching pul, narikel, maia mairangko palarangko an·ching niangna. Ia pulrangde natural pulha. Namnamgipa pulrangko na·simang ra·na ong·ode iano ra·na man·gen. Nursery, pulni nursery. এগুলা, এগুলা। এগুলা। Namanenga iano narikel, lechu, aro lemon, gimik je knanga gimik bipangrangkon iano man·tokgen. মরিচ 40। Ian Wangala bajar, mela bajar. Hai an·ching ring kal·akoba niangna, uchi ring kal·enga. 100-ko, 100-ko. 100-ko. Ian Bimal Auto Agency. Na·simang jodi car loan ra·na ong·ode, Suzuki company-niko car loan ra·na ong·ode, bank through-de ianon ra·na man·gen. Finance-o. Na·simang da·o niketna man·enga ian Wangala ong·chakgipa ground. Ua chel·beo niketgipan reception medical cell ong·a. Uan office reception ka·gipa Wangala reception committee-ni office ong·a. Ian ong·a Karbi Anglong A·chik Cultural Society-ni gate. Ia Silver Jubilee ong·gipani gate. Mijani vlog-o agana gita iade ning·ode amsaiko cement on·e a·a on·e repe tarigipa. Uno sea donga rimchaksoa chang 25-gipa Wangala 2021 maniaona. Ian A·chikrangni nok ong·a. Chengo atchuambini nok rikani design dake iano tarie gisik ra·na gita aro dakmesoke tarie donenga. Burang, A·chikrangni burang nok. Ian ong·a Wangala pandal nok. Meeting ka·chakram aro maiba competition ong·ode ianon ong·atenga. Ia angni Rongtang Vlog channel-ni video-rangko na·simang namnika ong·ode, ka·sapae like, share aro subscribe ka·bo aro comment-rangkoba ka·pabo. Nisoenggipa sakantikon mitela.